Tariqatul mutaakhirin ya. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala. Tariqatul mutaakhirin tariqae metodologine pira-pira ulama mutaakhir bil jam'i kelawan ngumpulake bain tariqatain ing dalam antarane metodologi loro. Memadukan dua metodologi penulisan usul fikih di dalam satu kitab. Zuhara pertelo fil qarnis sabi' al-hijri ing dalam kurun kaping 7 al-hijri kang bangsa hijriah pertelo pemadrasatun madrasah. Jadi detunung kang anyar fit ta'lifi ing dalam nganggit fi usul fikih. Jamaat kang ngumpulake apa madrasah baina tariqatai mutakallimin ing dalam antarane metodologi lorone mutakallimin wal hanafiyah. Ana merhatiake sapa ashabuha pira-pira penggedene madrasah jadidah iki bitahqiqil qawaidi kelawan nyatakake pira-pira kaidah usuliyah kang bangsa usul wa isbatiha lan netepake qawaid usuliyah bil adillah kelawan pira-pira dalil. Cara mereka menyusun dengan memadukan dua metode. Pertama dengan apa? Mentahqiq qawaid usuliyah, artinya mengkaji kaidah usuliyah secara total, kemudian menyampaikan argumen dari kaidah-kaidah tersebut. Ditambah juga summatat bikiha nuli nerapake qawaid usuliyah, nerapake alal furu' yang ngatasi pira-pira cabang al fikih kang bangsa fikih. Siapa ini? Siapa saja yang memilih cara ini di dalam menyusun usul fikih? Minhum iku setengah saking ashab ba'dul hanafiyah utawi sebagiannya ulama Hanafiyah wa ba'du Syafi'iyah lan sebagiannya ulama Syafi'iyah. Tariqah ini atau metodologi ini dinamakan wasumya lan arani apa tariqatul mutaakhirin bi tariqatul mutaakhirin kelawan tariqah mutaakhirin. Wa min ahammi kutubi hadhihi tariqah lan iku setengah saking luweh wigatine pira-pira kitab iki tariqah kitab Badi'un Nizam al-Jami'u baina Kitabayil Bazdawi wal Ihkam. Kitab Badi'un Nizam ini milik ulama Hanafi li Muzaffaruddin Imam Muzaffar Ahmad bin Ali As-Sa'ati Al-Hanafi. Jamaah kang ngumpulake sapa Syekh Muzaffar fihi ing dalam kitab Badi'un Nizam baina Kitabil Bazdawi yang antara kitab Bazdawi Al-Hanafi wal Amidi Asy-Syafi'i kang musuh Syafi'i. Imam Amidi kitabnya apa? Al-Ihkam. Kalau Al-Bazdawi kitabnya Usulul Bazdawi. Wa kitabut Tanqih lan kitab Tanqihul Usul wa syarhu lan sarai kitab Tanqih rupane kitab Taudih li Sadri Syariah Ubaidillah bin Mas'ud Al-Bukhari Al-Hanafi ulama Hanafi semuanya. Jamaah kang ngumpulake sapa Sadrus Syariah fihi ing dalem kitab Tanqihul Usul wa syarhuhu, keduanya milik ini Syekh Sadruddin ini ya. Tanqihul Usul dengan syarahnya milik Syekh Sadri Syariah maksud. Ngumpulake baina salasati kutubin ing dalem antarane telu pira-pira kitab hiya utawi salah satu kutub iku Usulul Bazdawi Al-Hanafi wal Mahsul lan kitab Al-Mahsul Ar-Razi Asy-Syafi'i wa Muntahas Su'al lan kitab Muntahas Su'al wal Amal au Mukhtasar Ibnul Hajib Al-Maliki kang Maliki. Jadi tiga madhab yang dikumpulkan oleh Syekh
Sadrus Syariah, kitab Tanqihul Usul. Waqat sarohalan teman-teman nyarahi hu ing Tanqihul Usul bi kitab Talbih kelawan kitab Talbih sapa Sa'duddin At-Taftazani Asy-Syafi'i. Kan tetapi kitab-kitab ini jarang dikaji di pesantren di Jawa khususnya, jarang dikaji. Kita lebih condong kepada kitab Jam'ul Jawami' wa Mukhtasaruh, karena memang yang bermadhab Syafi'i. Wa min hadhil kutub lan iku setengah saking pira iki pira kitab Jam'ul Jawami' utawi kitab Jam'ul Jawami' li Tajuddin As-Subki Asy-Syafi'i. Ini yang populer di Jawa. Sarohanya rahihu ing Jam'ul Jawami' sapa Jalaluddin Al-Mahalli. Jam'ul Jawami' ini sarahnya banyak sekali, tapi sarah yang terbaik di antara sekian banyak sarah Jam'ul Jawami' adalah sarahnya Jalaluddin Al-Mahalli. Kenapa? Lisalalati ibaratihi. Karena redaksi yang disusun oleh Jalaluddin Mahalli ini selain mudah juga berbobot gitu. Syekh Jalaluddin Mahalli memang terkenal susunan Syekh Jalaluddin Mahalli ini, kitabnya redaksinya enak, tidak terlalu rumit. Wa kutubus Syekh wa kataba nulis sapa Syekh Hasan Al-Attar alaihi ing atase Jalaluddin Al-Mahalli, sarah Jalaluddin Al-Mahalli, nulis hasiatan ing hasiah tusama kang den aran ya hasiah Hasiatul Attar ala Jam'il Jawami', hasiah Al-Attar. Nah, jadi sarah Jam'ul Jawami' Jalaluddin Mahalli ini banyak hasiahnya, ada Hasiatu Al-Bannan, ada hasiah Al-Attar ini, Syekh Hasan Al-Attar, semuanya mutaakhirin ya. Kalau Al-Attar ini Syafi'i, kalau Al-Bannani, hasiah Al-Bannani yang biasa yang banyak di Indonesia, hasiah Al-Bannani ala Syarhil Mahalli itu Maliki. Al-Bannani itu Maliki, kalau Al-Attar ini Syafi'i. Mutaakhirin semua itu. Mutaakhirin. Wa minha kitabut tahrir li Ibnil Humam Al-Hanafi. Kitab tahrir. Wa minha lan setengah saking hazil kutub kitabut tahrir utawi kitab tahrir. Walahu lan iku kuduwe kitabut tahrir suruhung utawi boro-boro sarah katsira kang akeh. Minha iku setengah saking suruh Syarh Ibni Amir Hajj, Syarai Ibni Amir Hajj sama kang den arani apa sarah At-Taqrir wa Tahbir. Wa min adaqil kutub lan iku setengah saking luwih lembut-lembuti boro-boro kitab Musallamus Subut utawi kitab Musallamus Subut li muhibbillah Ibni Abdul Syakur Al-Hindi. Ini insyaallah Hanafi ini. Ibni Abdul Syakur ini insyaallah Hanafi. Di India itu yang mendominasi bukan Syafi'i sebenarnya, tapi Hanafi. India, Pakistan itu Hanafiyah. Yang banyak mayoritas ulama Hanafiyah. Ada Syafi'i tapi tidak terlalu banyak. Yang dominan Hanafiyah kalau India. Walahu syarhu fawadihil Rahamud ya, Syarhi Musallamis Subut. Kitab Syarah Fawadihir Rahamud bi Syarhi Musallamis Subut li Abdul Ali Muhammad bin Nizamuddin Al-Ansari.
Summa dhaharat nuli perdelo apa musannafatun biro-biro anggitan kathirah kang akeh hadisah kang anyar kontemporer mislu usulil fiqhi li Syekh Muhammad Al-Khudri atau Al-Khudri wa kitab tashilil usul ila ilmi usul li Syekh Abdurrahman Al-Mahlawi, ini Mesir semuanya. Kitab usulul fiqh, ilmi usulul fiqh li Syekh Abdul Wahhab Khalaf, ini juga Mesir. Wa usulul fiqh li Syekh Muhammad Abu Zahrah, ini Syria, ini Muhammad Abu Zahrah. Wa usulul fiqh Islami li Syekh Zakiyuddin Sya'ban. Wa usulul fiqh Islami fi mujalladaini lan usul fikih al-Islami fi mujalladaini ing dalam jilid lulu di Dr. Wahbah Zuhaili beliau sendiri. Wa jami'u hadzal kutub utawi sakabehane iki pira-pira kitab mutaakhir ini hadis ini iku sahlatun gampang muyassarah kang yo den gampangake mudah sekali tajma'u kang ngumpulake apa hadis jami'u hadzal kutub baina tariqati Syafi'i yang dalam antara tariqah loro Syafi'i wal Hanafiyah. Wa hiya tariqatul apa wa hiya utawi apa jenenge iki tariqatul Syafi'i wal Hanafi, tariqah al-jami' iki yo iku tariqah metodologi al-mufaddalah kang den unggulake secara ilmian apane bangsa ilmiah wa amalian lan bangsa prakteke ini lebih baik dari sisi teori dan sisi praktek. Khittatul bahas inna mawdu'atil usul temen sutuhune pira-pira pokok pembahasan ilmu usul iku kathiratun akeh wa mutasya'ibah lan kang perenco-perenco bercabang-cabang banyak sekali pembahasannya. Wa kana lan ono apa kutubul ulama pira-pira kitab wong alim iku midanan medan atau panggonan lil jadali maring jadal maring perdebatan wal munadharah lan ya munadharah perdebatan. Nah, wa fi'lan iku ing dalam kutubul ulama istitradatun utawi pira-pira istitrad. Istitrad itu apa? Intiqal anil kalam. Berarti apa? Mengalihkan pembicaraan. Lima saila kedue pira-pira masalah katsiratin kang akeh. Laisat kang ora ana apa masalah iku min ilmil usul. Setengah saking pembahasan ilmu usul. Jadi memang kalau kita kaji, kita baca kitab Jamul Jawami' saja atau kitab Ghayatul Usul saja, di sana ada banyak istitrad, ada banyak keterangan-keterangan tambahan yang sebenarnya tidak merupakan bagian dari ilmu usul fikih. Ini pernah dikritik oleh As-Sadibi ya. As-Sadibi itu pernah mengkritik di dalam kitab Muwafaqatnya. Beliau katakan kitab-kitab usul fikih yang ada sekarang ini di masa beliau ini sangat terlalu banyak istitrodnya, yang mana penjelasan-penjelasan itu tidak bagian dari usul fikih sebenarnya. Kenapa? Karena menurut beliau semua masalah yang ada di dalam kitab usul fikih sekalipun apabila tidak menjadi dasar di dalam pengambilan hukum, tidak menjadi kaidah di dalam pengambilan hukum, artinya tidak ada asar di dalam furu' fikhiyah, maka ini tidak bisa dikatakan usul fikih. Seperti contoh pembahasan banyak sekali, seperti contoh nah ini kalau di sini disebutkan al-lughah, bahasa itu tauqifi atau wad'i. Bahasa ini yang menciptakan itu anugerah dari Allah atau istilah yang dibuat oleh manusia. Nah, ini kan perdebatan atau masalah itu tidak ada kaitannya sama sekali dengan usul fikih. Tidak ada asar di dalam hukum. Nah, seperti itu.
Nah, ini menurut beliau ini nggak ada kaitannya dengan ilmu usul fikih. Begitu juga pembahasan hukum, takrif hukum. Ini kan bukan apa? Bukan bagian dari usul fikih. Hukum itu kan samrohnya usul fikih. Samrohnya usul fikih, buah dari usul fikih. Berarti kan bukan bagian dari masalah usul fikih. Kan dia hanya samrohnya kan. Ini dikritik oleh Asy-Syatibi seperti itu. Wa innama hiya angin pastine utawi masail katsira iku min ilmil lughah, bahkan min ilmil lughah. Saking pembahasan ilmu lughah atau ilmu kalam atau ilmu kalam. Seperti membahas tentang kalam nafsi, seperti pembahasan tentang kalam nafsi itu kan ada di dalam usul fikih. Ada dalam usul fikih. Kalau Mu'tazilah menolak adanya kalam nafsi, kalau kita Asy'ariyah menetapkan adanya kalam nafsi. Itu pembahasan itu dibahas secara panjang di dalam kitab-kitab usul fikih. Padahal itu bukan bagian dari usul fikih. Mislu hal aslul lughah, padane apa to utawi asale pira-pira bahasa iku tauqifiyatun bangsa tauqifi bimuru'i Allah awadiyah utawa wad kacetak diciptakan atau diistilahkan oleh kelompok manusia bahasa ini. Nah, ini perdebatan yang tidak ada kaitan dengan usul fikih. Wa qaulil ibahah atau wa qaulul ibahah lan anane ibahah iku taklifan taklifi amla utawa halal jawas itu hukum taklifi apa enggak. Ini kan bukan bagian dari usul fikih. Itu ada perdebatan itu di Ghayatul Usul pun ada. Hukum ibahah, hukum jawas, hukum halal. Ini apakah bagian dari hukum taklifi? Kalau dikatakan bagian dari hukum taklifi, di ibahah itu tidak ada apa? Ilzam. Yang namanya taklif itu apa? Ilzam ma fihi kulfah. Membebankan sesuatu yang ada apa? Kulfahnya, ada usahanya. Nah kalau ibahah gak ada pembebanan sama sekali kalau di dalam apa? Ibahah. Maka tidak merupakan bagian dari hukum taklifi. Nah, perdebatan itu sebenarnya tidak masuk dalam bagian ilmu usul fikih. Wa qaulin nabi mislu qaulin nabi. Wa qaulin nabi lan anane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku muta'abbidan kang ibadah sinten Kanjeng Nabi bisar'in kelawan syariat samawi kang bangsa langit kok belabik saja ing dalam sadurunge kautuse Kanjeng Nabi amla uta ora. Kanjeng Nabi itu beribadah apa enggak menggunakan syariat hukum dengan menggunakan syariat langit sebelum terutusnya apa tidak beribadah. Itu kan perdebatan yang tidak ada kaitannya dengan sulhi. Wa nahwi dzalik lan padane mengkono-mengkono aslul lughah tauqifi amla. Titik. Oleh karena itu nanti beliau di sini pembahasannya lebih fokus kepada qawaid usul fikih, tidak membahas, tidak menyinggung istitrodat, tambahan-tambahan masalah yang disampaikan oleh ulama-ulama terdahulu. Jadi fokusnya kepada dalil, kepada qawaid dan seterusnya. Wa khittati utawi khittah ingsun, rancangan ingsun iku bahsul mawdu'at, bahas piro-piro tema al-usuliyah kang bangsa usul, al-bahtah apa saja ya, artinya al-bahat apa tema usuliyah saja ya. Fi fusuli arba'ah ing dalam piro-piro fasal kang ana papat ala nahwi ing atase model atali kang teko. Al-faslul awal fil adillah asy-syar'iyyah, al-faslul tsani fil ahkam asy-syar'iyyah, al-faslul tsalis fil qawaid usuliyah, al-faslul rabi' fil qawaid al-usuliyah tasniyah. Al-faslul awal, fasal yang pertama. Beliau membahas tentang dalil-dalil syar'i. Nanti beliau juga bukan hanya menyinggung dalil yang muttafaq alaih, tapi juga sedikit
menyinggung atau membahas tentang adillah yang mukhtalaf fih. Ad-dalil utai dalil. Apa definisi dalil? Fil lughati ing dalam bahasa iku al-mursyidu perkara kang nuduhno. Wal hadi lan yo kang nuduhno ila ayyi syai'in maring endi-endine suwiji-wiji. Itu dalil. Dalil itu adalah suatu perkara yang dapat menunjukkan kepada pemahaman tertentu, kepada kesimpulan tertentu. Ini namanya dalil. Hisyin bangsa prasa apa sek, au maknawian utawa bangsa maknawi apa sek. Maknawi itu abstrak, tidak bisa dipanca indera. Suatu hal yang maknawi apa? Suatu hal yang abstrak, tidak ada materinya. Kalau perkara yang tidak ada materinya kan tidak bisa dicerna oleh panca indera, kan seperti itu. Khairin bagus, au syarrin utawa Allah. Wa fi istilahil usuliyin. Seperti contoh ini. Sampean ketika akan menuju Surabaya, ketika nggak tahu jalan, maka sampean akan melihat kepada penunjuk jalan. Surabaya terus misalkan 150 kilo lagi, ya berarti ini penunjuk jalan adalah dalil ini. Dalil yang bisa mengantarkan sampean kepada tujuan sampean. Ini dalil. Dalil secara umum seperti itu, sesuatu yang bisa menunjukkan kepada tujuan. Wa fi istilahil usuliyyin lan ing dalam istilah ulama usul fikih. Apa dalil itu? Iku ma perkara yumkinu kang kongang apa at-tawassulu gawe tumeka. Apa at-tawassulu gawe tumeka utawa tumeka bisahihin nazar kelawan benere pengangen-angen fihi ing dalem ma gawe tumeka ila matlubin maring perkara kang den suprih khabariyen kang bangsa khabari. Itu adalah dalil menurut ulama usul fikih. Dalil adalah suatu hal, suatu materi yang memungkinkan untuk jadikan alat untuk menuju sesuatu yang diinginkan dengan cara menalar alat tersebut, dalil tersebut secara baik. Itu adalah dalil. Dalil ini kalau menurut usul fikih, menurut ulama usul fikih, ini tidak akan bisa mengantarkan kepada satu kesimpulan kecuali kita menggunakan nalar kita untuk memikirkan dalil itu, untuk mengangan-angan dalil itu, baru akan menghasilkan kepada matlub khobari. Ini kalau menurut ulama usuliyin. Beda lagi kalau menurut ulama mutakallimin. Kalau menurut ulama mutakallimin, ulama ahli kalam, bukan usuliyin, ulama ahli kalam, dalil ini al-mursid ila matlubin khobariyin bidzatih, yang bisa dalil adalah suatu hal yang bisa mengantarkan kepada suatu kesimpulan, meskipun toh tanpa nazar, meskipun toh tanpa nazar, si dia sudah bisa mengantarkan kepada suatu matlub khobari, kesimpulan. Lah kalau menurut ulama usul, dalil tidak akan mengantarkan sampean kepada matlub khobari tanpa sampean angan-angan. Ini beda ya. Mislu hudusil alam, koyok padane anyare alam. Anyare alam sampean bisa menyimpulkan bahwa alam semesta ini baru dengan apa? Ya bin nazari kelawan angan-angan fi ahwalil alami ing dalam pira-pira tingkai alam. Apa tingkahnya alam? Min taqayyurin nyatane perubahan, wa taqallubin lan walawalin lan opo? Molak-malik. Mau bengi peteng saiki padang, kok bengi peteng maneh, seperti itu. Besok padang maneh. Ini katakan lu selalu berubah-ubah. Wa fana'in lan kerusakan.
Oh berarti sesuatu yang mutaghayyir, sesuatu yang rusak ini berarti kan adalah suatu hal yang baru. Lek ngono, alam ini adalah hal yang baru. Dengan dalilnya mana ini? Dalilnya adalah alam. Kemudian sampean gunakan nazar akal sampean untuk menalar alam ini dengan melihat fakta-fakta yang ada di alam, maka akan mengantarkan pada kesimpulan hudusul alam. Seperti itu. Begitu juga. Nah, ini contoh. Contohnya lagi. Wa wujubi shalah lan padane wajib salat. Sampean bisa memahami, bisa menyimpulkan bahwa salat itu wajib dilihat dari mana? Bin nadhar kelawan ngangen-ngangen fi dilalatin nususi ing dalam pira-pira ing dalam pira-pira fi dilalatin nususi ing dalam oleh nuduhake pira-pira nas, oleh nuduhake pira-pira nas asariyah kampung sara alaihi ing atase wujubis shalah. Contohnya ka qaulihi ta'ala kaya pengendikan Allah Ta'ala wa aqimus shalah lan jumenengno sapa sira kabeh as-shalat ing salat. Kalau kita nalar dalil yang berupa wa aqimus shalah dengan cara nalar yang benar, yaitu kita gunakan apa? Usul fikih. Nalarnya kita gunakan usul fikih, maka nanti akan menyimpulkan suatu pemahaman wujubis shalah. Fa innahu mongko temen sutuhune fa innahu mongko temen sutune kuwi mau qaulihi ta'ala wa aqimus shalah iku yumkinu kok ngang apa tawassulu gawe itu mekon bin gawe itu apa tawassulu temeka bin nadhari kelawan ngangen-angen fi ahwali ing dalam pira-pira tingkai qaulihi ta'ala mau ana iku amron min kaunihi saking anane qauli ta'ala iku amron perintah masalan kalau umpamane gawe tumeka ila matlubin khabari maring matlub khabari. Wa huwa apa matlub khabari? Wa huwa utai matlub khabari ku atasdiku tasdik. Tasdik itu apa? Menjatuhkan hukum terhadap apa? Maudhu ya. Menjatuhkan hukum terhadap maudhu. Wahwa utawi matul khubari wa atas itu tasdik bi anna hadzal amra kelawan teman sutune iki amr iku yufidu ai faedah apa hadzal amr al wujuba ing wajib li annahu karena teman sutune hadzal amru iku amrun perintah bi iqamatis sholati kelawan apa jumenengake salat wal amru ta perintah bi iqamatiha kelawan jumenengake salat iku yufidu al faedah apa al amru wujubah ing wajibe salat seperti itu. Fakullun minal alam fakullun mongko ta saben-saben suci minal alam saking alam wa aqimus sholalan saking aqimus sholah wa ya kullun iku ad-dalilu dalil indal ulama ing dalam mungguhe pira-pira ngalim ini dalil. Itu dalil ini ya ada banyak, ada dalil akli, dalil syar'i, ada dalil adah dan seterusnya. Tapi fokus kita adalah dalil syar'i. Wa dalilu utawi dalil asyari kang bangsa syara iku kullu ma saben-saben perkara yustafadu kang den alap faedah minhu saking ma apa hukum syar'i hukum syara amaliyun kang bangsa amal, kang bangsa aktivitas. Sawaon iku padha uga bitorikin qot'i kelawan dalan mesti ayat ilmi tegese dalan apa jenenge yakin wal yakin lan yakin dalan yakin maksudnya itu merupakan dalil secara yakin artinya tidak ada perbedaan bahwa itu adalah dalil syar'i. Seperti contoh apa ya seperti contoh Al-Qur'an tidak ada yang berbeda pendapat kalau itu adalah apa dalil syar'i. Dan au bitorikin dzon maaf gini maksudnya seperti ini sawon bitorikil qot'i baik dalil tersebut itu bisa diyakini bahwa itu adalah memang benar-benar dalil atau hanya sekedar dugaan kuat au bitoriki dzon utawa kelawan dalan dzon ai wala badil dzon itu tegese
kelindezon. Oleh karena itu dizakrona arek iki. Sawaun bitorikil qat'i au bitorikil dzon. Karena ana apa dalil-dalil iku nau'aini rong macam. Ada dua dalil itu. Ada qat'iyud dilalah, ada wa dhanniyatud dilalah. Jadi ini, sawaun bitorikil qat'i itu maksudnya baik istifadahnya ini bitorikil qat'i atau istifadahnya bitorikil dzon. Jadi olehnya dalil tadi menunjukkan akan hukum tertentu ini secara yakin atau hanya sekedar secara dugaan kuat saja bahwa dalil itu menunjukkan akan hukum ini. Seperti contoh, aqimus shalah ini bisa kita pastikan dan yakini bahwa hukum wajibnya sholat ini bisa diambil atau ditunjukkan oleh dalil aqimus shalah. Atau bitorikil dzon. Dalil ini menunjukkan kepada hukum syar'i hanya sekedar dugaan saja. Nah, seperti contoh apa namanya? Dzonniyatud dilalah, yang dzon dilalahnya. Seperti contoh apa? Seperti contoh la tattahidul yahuda wan nasara auliya. Ini dzon apa? Dalil ini menunjukkan akan hukum haramnya mengangkat mengangkat pejabat dari kaum Yahudi atau Nasara. Nah ini olehnya dalil ini menunjukkan akan hukum ini hanya sebatas don saja, Karena apa? Karena kata aulia di sana ini maknanya apa? Banyak, bukan hanya pemimpin, tapi juga kekasih, tapi juga kawan dan lain sebagainya. Nah itu namanya apa? Dzonniyatud dilalah. Dan mayoritas dalil yang ada ini dilalahnya adalah dzonniyah. Mayoritas dalil, hanya sedikit dalil yang qat'i. Wal adillatu ta'biro dalil nau'ani ku macam loro. Adillatun muttafaq alaih, pira-pira dalil muttafaqun kang den sepakati apa alaiha adillah. Baina jumhuril ulama ing dalam antarane pira-pira mayoritas pira-pira ngalim wahya utawi adillah muttafaq alaih iku alkitabus sunnah wal ijma' wal qiyas. Meskipun toh qiyas dan ijma' ini ada sebagian ulama, ada sebagian kelompok yang menentang bahwa itu adalah bagian daripada dalil. Akan tetapi mereka khilafnya tidak diibar. Wa adillatun lan pira-pira dalil mukhtalafun fiha kang den persolayake apa fi adillah wa asharuha lan utawi luweh masyhur adillah mukhtalafah iku sab'ah ana 7. Apa saja? Istihsan, maslahah mursalah, istihsan, maslahah mursalah atau istislah ini sama. Istishab yang ketiga, uruf, madhabus sahabi, syar'u man qablana wa saddud dzara'i'. Ini insyaallah dibahas dalam kitab ini, meskipun toh tidak terlalu panjang pembahasannya. Yang muttafaq alaih ada 4, yang mukhtalaf ada 7, yang masyhur ada 7. Sebenarnya ada beberapa tambahan lagi tapi tidak masyhur sebagai sebuah dalil. Wal adillatu al muttafaq alaih, utawi pira-pira dalil al muttafaq alaih iku wajibatul ittiba, wajib dan ikuti, wajib. Walakinnaha, tetapi ini teman sutune adillah muttafaq alaih iku murattabatun.
kang den urut-urutake fi darajatil istidlali ing dalam derajate amrih dalil biha kelawan adillah muttafaq alaih. Jadi runtut ada tingkatan dan runtut. Yang pertama Alkitab, kemudian tingkatan kedua summa sunnah nuli sunnah, summa ijma' nuli ijma', summa qiyas nuli qiyas. Artinya bagaimana? Ketika di dalam Al-Quran itu ada, maka tidak perlu berpijak kepada as-sunnah. Ketika sunnah itu ada, maka tidak perlu ijma' dan tidak perlu al-qiyas, seperti itu. Di dalam istidlal, di dalam mencari dalil ini harus berurutan. Pertama yang dilihat adalah Al-Quran dulu. Kemudian kalau nggak ada baru as-sunnah, kalau nggak ada baru ijma', kalau nggak ada baru kembali kepada qiyas. Seperti itu. Wa dalilu wujubi ittibaiha, an utawi dalil wajibe ngikuti adillah muttafaq alaih iku qauluhu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasulih war rasul. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina atiu ta'ata sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa atiu lan ta'ata sapa sira kabeh ar-rasul ing rasul wa ulil amri lan pira-pira ulil amr minkum saking sira kabeh ashabul amri minkum. Ulil amr ini ya penafsirannya banyak. Ada yang mengatakan waliul amr, maksudnya ulil amr adalah waliul amr pemerintah. Ada yang mengatakan waliul amr adalah ulama. Ada yang mengatakan mujtahid. Tafsirannya banyak. Fa in tanaza'tum mongko lamun toh pertentangan sapa sira kabeh ai ikhtalaftum fi syai'in ing dalem suwiji-wiji faruddu mongko balekno sapa sira kabeh ing syai'illahi war rasuli maring Allah war rasul ing kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir ing kuntum lamun to ana sapa sira kabeh iku tu'minuna iman sapa sira kabeh billahi wal yaumil akhir. Zalika khairu wa ahsanu ta'wila. Zalika utai mengkono-mengkono kuwi mau. Ati Allah ila akhirih iku khairun luwih bagus wa ahsanu lan luwih ya bagus apane takwilan takwile. Fal amru bi itaatillah. Fal amru mongko utawi perintah bi itaatillah kelawan taat maring Allah war rasul lan maring rasul iku amrun perintah bittibail Quran was sunnah kelawan ngikuti Al-Quran was sunnah. Sedangkan wal amru utawi perintah bittibai ulil amri kelawan ngikuti ulil amr al muslimina piro kang Islam al muslimina kang muslim kabeh sapa ulil amr mau ngikuti fi majalil ilmi ing dalam ruang ilmu wasar ilan syara iku amrun perintah bittibai ma kelawan ngikuti perkara ittafaqo kang sepakat alih ngatasi sapa al mustahiduna pira-pira mustahid minal ahkam nyatan saking pira-pira hukum. Lah kalau perintah mengikuti ulil amr muslimin di dalam majalul ilmi, di dalam aspek ilmu, aspek pengetahuan dan aspek ilmu dan aspek syara, maka ini secara tidak langsung merupakan perintah untuk mengikuti ma ittafaqo alaihil mustahidun minal ahkam. Ini kan dijamakkan kan ya, ulil amri, tidak walil amri. Berarti apa? Mengikuti apa? Ijma' mereka. Ulil amri kan jamak. Berarti kesepakatan mereka semua. Ini istidlalnya ya seperti itu. Wal amru utai perintah biraddil waqa'i kelawan balikake pira-pira masalah al-mutanazi kang den perselayake ngono apa fihal waqa'i ilallah balikake ilallahi war rasuli maring Allah lan rasul iku amrun perintah bittibail qiyas kelawan ngikuti qiyas haitsu la nassa ing dalem sekirane ora ana nas iku maujud wala ijma'alan ora ana ijma' iku maujud. Nah ini wa dalilu tartibiha utawi dalil runtute adillah
fil istidlali ing dalam amrih dalil iku ma keterangan rawa kang riwayatake ing ma sapa al-Baghawi Imam Baghawi wa Abdul Bar wa ghairuhuma lan salene al-Baghawi. Jadi apa bukti atau dalil bahwa kita di dalam istidlal, di dalam ijtihad harus urut mencari dalilnya, dimulai dari Al-Qur'an dan seterusnya. Apa dalilnya? Apa argumentasinya? Dikatakan ini adalah yang diriwayatkan oleh Imam Baghawi an Mu'ad ibn Jabal an Mu'ad bin Jabal an Rasulullah sallam iku lama bahasa ing dalam semangsa nalikane ngutus sinten Rasul hu ing Mu'ad bin Jabal ilal Yaman maring Yaman kala ngendika sinten Rasulullah kaifa taqdi idza urida laka qada'un kaifa halikaya apa taqdi ngukumi sapa sira idza urida ing dalam nalikane den pentokake laka maring sira apa qada'un qada' bagaimana kamu akan menghukumi suatu perkara yang sedang kamu hadapi. Ini diutus ke Yaman untuk menjadi gubernur, menjadi qadhi di sana. Lantas Mu'ad bin Jabal mengatakan qala ngendika sapa Mu'ad akdi bakal mutusi sapa ingsun bi kitabillah kelawan kitab Allah, saya akan memberi keputusan berdasarkan kitab Allah. Qala ngendika sinten Rasulullah fa illam tajid mengko lamun ora nemu sapa sira fi kitabillah ing dalam kitab Allah. Qala ngendika sapa Mu'ad bin Jabal fa bi sunnati Rasulillah, lek ora nemu ya fa bi sunnati Rasulillah, engko kelawan sunah Rasulullah. Kala ngendika sinten Rasulullah, fa illam tajid engko lamun ora nemu sapa sira fi sunnati Rasulillah ing dalam sunah Rasulullah. Kala ngendika sinten Mu'ad bin Jabal, ajtahidu ra'yi, ajtahidu nama-nama ini sapa ingsun, istihad sapa ingsun ra'yi ing akal ingsun, pendapat ingsun. Wala anu lan ora pepeko sapa ingsun ai la uqassiru tegese ora pepeko sapa ingsun fil ijtihad ing dalam ijtihad, tidak menyia-nyiakan ijtihadnya, artinya bersungguh-sungguh di dalam ijtihad. Maksudnya iki yo kias. Kala ngendika sinten Mu'ad bin Jabal fadaraba Rasulullah fadaraba nuli mukul sinten Rasulullah sallallahu ala sadri ing atase dodone Mu'ad bin Jabal wa qala lan ngendika sinten Rasulullah alhamdulillah alladzi waffaqa Rasulillah lima yarda Rasulullah. Alhamdulillah alladzi zat waffaqa kang paring taufik sinten alladzi Rasulillah ing utusane Allah paring taufik lima maring perkara yarda kang ridho sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhu ai anma. Wa ma rawahu al-Baghawi aidan wa ma'lan keterangan rawa kang riwayatake ing masab sinten al-Baghawi Imam Baghawi aidan an Maimun ibnu Mahron kala ngendika sapa Maimun ibnu Mahron kana ana sinten Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar iku idza warada ing dalem nalikane tumeka alih ing atas Sayyidina Abu Bakar apa al-khusumu perselisihan ada yang mengadukan masalah kepada beliau dan tidak pernah dijelaskan, tidak ada keterangan sebelumnya. Maka nazara mengko ningali sinten Sayyidina Abu Bakar fi kitabillah ing dalam kitab Allah, didelok ning Al-Qur'an iku ana apa ora. Fa in wujida mengko lamun toh fa in wajada mengko lamun toh nemu sinten Sayyidina Abu Bakar fi ing dalam kitab Allah ma ing perkara yakdi kang bisa mutusi apa ma bainahum ing dalam antarane khusum qadha mengko ngukumi sinten Abu Bakar bihi kelawan ma. Seperti itu. Wa illam yakun lamun ta ora ana iku fil kitab ing dalam kitab wa illam yakun lamun ta ora ana apa ma yakdi bainahum fil kitab ing dalam kitab tapi wa alim lan perso sinten Sayyidina Abu Bakar an Rasulillah saking Rasulullah fi dzalikal amri ing dalam mengkono-mengkono perkara sunnatan ing sunnah qadha mongko ngukumi sinten Sayyidina Abu Bakar biha kelawan sunnah. Seperti itu. Lah, kalau tidak menemukan dalam Al-Qur'an maupun Al-Hadis, fa in ya mengko lamun toh yaitu melelahkan, meletihkan berarti apa? Yo. Atau wis ngene. Fa in aya mengko lamun toh ngapesake ngono. Hu ing Abu Bakar. Sinten apa ayajida? Apa ayajida? Artinya tidak mampu menemukan di dalam Al-Qur'an dan Al-Hadis. Apa ayajida yang nemu sinten Abu Bakar fi sunnati Rasulillah ing dalam sunnah Rasulullah, maka apa yang dilakukan Sayyidina Abu Bakar jama'a ru'usan nas. Nah ini
Jamaah ngumpulake sinten Sayyidina Abu Bakar ru'usan nasi ing kepala-kepalane manusa setiap gedenya wa khiyarahum lan pira-pira pilihane annas. Setelah itu, setelah mereka dikumpulkan oleh beliau Sayyidina Abu Bakar fastasara mangkonoli musyawarah sinten Sayyidina Abu Bakar hum ing ru'usan nas wa khiyarahum minta pendapat berdiskusi. Fa in ajma'a mung kalamun toh sepakat apa ra'yuhum pendapate annas ala amrin kang tasih perkara suci, maka qadha mongko mutusi sinten Abu Bakar bihi kelawan amr lene. Berarti apa? Ini adalah ijma. Wa kadzalika kana yaf'alu wa kadzalika lan apa hale kaya mengkono Abu Bakar kana ana apa kelakuan iku yaf'alu agawe sapa Umar sinten Umar Sayyidina Umar. Karena Abu Bakar idza warada al-khusum ila akhirih, begitu juga yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Wa aqarralan netepake huma wa aqarralan setuju ya, wa aqarralan setuju huma ing Abu Bakar lan Umar sapa bagiatus sahabah sekarene pira-pira sahabat ala hadza ing atase iki perkara maksudnya perkara apa ya karena Abu Bakar idza warada alaihi ila akhirih fakana ijma'an, maka dari itu fakana mengko ana apa hadza iku ijma'an hadza ay tartibul adillah ya hadza isine tartibul adillah ya kene wal adillah aidan imma naqliyah au aqliyah. Wallahu a'lam bishawab. Lah